Битарты Вячеслав ног фатеры дӕгъӕлтӕ абон балӕвар кодта батальон «Пятнашка»-йы къамандгӕнӕн Мамиаты Оледжы бинонтӕн. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕвддӕсӕм майы фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Баззад ын цардӕмбал ӕмӕ дыууӕ фырты. Фатер балхӕдтой ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг ныхас кодта, Мамиаты Олегимӕ чи куыста, уыдонимӕ. Тимур Малкаров батальон «Пятнашка»-йы уӕнг бузныджы ныхӕстӕ загъта Битарты Вячеславӕн, бинонтӕм кӕй фӕкаст, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, баххуыс кӕнынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты, уый. Со своей стороны всяческую помощь, где нужно будет, вот с Александром будем продолжать оказывать. И можете всегда надеяться, что есть Родина, что вы здесь свои и так далее. Особо хочу выразить семье соболезнования еще раз, потому что действительно потеря большая.